Tolong ya, tolong ya. Ini video klip saya, bukan video klip Anda. Iya, sih, nggak apa-apa lah, promosi sedikit ya kan. Dua takke bunga rosi, sabbi masse ri seseta, mulla sicancingetta, pasiddini tu atitta, mauni maddunu unganna, namakelle onna daunna, singkerru masse tapinra, kiburu pappasarangngi, singkerru masse tapinra, kiburu pappasarangngi, ri siduppana matatta, mucaberu masaile, tessilappa ada-ada, manna ati mabbicara. Dua takke bunga rosi, sabbi masse ri seseta, mulla sicancingetta, pasiddini tu atitta, mauni maddunu unganna, namakelle onna daunna, singkerru masse tapinra, kiburu pappasarangngi, singkerru masse tapinra, kiburu pappasarangngi, ri siduppana matatta, mucaberu masaile, tessilappa ada-ada, manna ati mabbicara. Ri siduppana matatta, mucaberu masaile, tessilappa ada-ada, manna ati mabbicara. Dua takke bunga rosi, sabbi masse ri seseta, mulla sicancingetta, pasiddini tu atitta, mulla sicancingetta, pasiddini tu atitta. Aku fokus sama suara kambing ya. Oke. Lagi. Rolling. Action. Oke. Tambah lagi. Adegan jatuh yang tadi mau. Ini kita ini kameramen ya. Capek ngadapin model kayak gitu. Susah, susah, susah diatur. Hebat tuh anggota ya, Mas Sofi mina pakai baju endorse. Oh iya guys, ini kardigan yang saya pakai ini dari Putra Selamat Wajo ya. Jadi kalian yang mau samaan sama aku, mau kardigan lucu ini, kardigan rajut ini, silakan ke Putra Wajo Sengkang. Tolong ya, tolong ya, ini video klip saya, bukan video klip Anda. Iya, sini nggak apa-apa lah, promosi sedikit ya kan. Masalahnya saya tidak di-endorse sama dia. Oh, nggak apa-apa kan, saya istrinya. Ya, coba ada baju cowoknya Putra Selamat. Oh, kan Putra bisa. Selamat nggak jual baju cowok. Ya, cewek-cewek. Ya, buka lah. Oke, ya. Oke. Oke. Rolling. Action. Kemana dangdutan? Musik. Ayo.